Paslon nomor urut 2 Ibnu Sina Arifin Nur melakukan silaturahmi dengan warga Jalan Prona Banjarmasin jelang kamarian Senin 30 November 2020. Sang petahana dikenal sangat dekat wan berkomunikasi baik dengan warga, sehingga kedatangan pasangan ini disambut sangat antusias wan mendapat sapaan hangat dari warga. Paslon nomor urut 2, Ibnu Sina Arifin Nur melakukan silaturahim dengan warga Jalan Prona Banjarmasin jelang kamarian Senin 30 November 2020. Sang petahana dikenal sangat dekat wan berkomunikasi baik dengan warga, sehingga kedatangan pasangan ini disambut sangat antusias wan mendapat sapaan hangat dari warga. Gimana itu? Lain. Santai aja, Wen, semuanya. Dulu aja. Ya. Mana baju hari-hari pakai? Lagi dua, dua. Oke. Dalam pertemuan ini, warga ingin Ibnu Sina kembali memimpin Banjarmasin pada periode kedua, wan berharap dapat memajukan pembangunan di antaranya terkait keberlanjutan infrastruktur jalan. Sementara itu, calon wali kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, sangat bersyukur bisa kembali bersilaturahmi dengan warga di Jalan Prona. Ibnu Sina pun berharap usulan warga ini bisa ditindaklanjuti. Ibnu Sina mengucapkan terima kasih atas dukungan warga yang telah memahami visi misi Baiman, wan dianggap telah sesuai menjawab apa yang dibutuhkan Kota Seribu Sungai wayahini. Ini ulun bisa bersilaturahim dengan warga di Jalan Prona, bersilaturahim sekaligus melihat langsung kondisi masyarakat warga Kota Banjarmasin, dan mudah-mudahan dari pertemuan ini banyak usulan yang bisa ditindaklanjuti, perbaikan jalan, termasuk jua di gang-gang ini. Kemudian ibu-ibunya jua ternyata banyak yang bisa kemampuan baulah wadai macam-macam, itu kena masuk dalam program kita. Mudah-mudahan. Terima kasih banyak untuk terus mendukung program Banjarmasin Baiman. Lanjutkan. Ibnu Sina jua melihat warga Jalan Prona nang memiliki beragam potensi wan keterampilan nang layak untuk dikembangkan.